Paub. Saib koj txuj kev lom zem ntawm lub zos Tsua Ntab no mas Nyaj kab puas txawj thaiv. Tus tseem luag tus no. Kav Nem Foob Npug Teev, ob tug no yog ob tug niam tsev tshaj plaws lub zos Tsua Ntab. Seb tsis txog. Ob tug sib tuav tes, sib tuav tes mas li. Sib los yog Tsua Ntab. Txawm yej swb los puav leej yog Tsua Ntab xwb tiag ob tug no. Tsua Ntab tiag tiag. Yog meb tso ib puv ob puv. Yog koj, meb ua koj mas tsis hu, tsis khawb qhov puas tag los? Puas tag ib puv os. Ua ntej zog mam li npawg, mas tshaj zog ib nyuag. Ntshai tsam qeb zog mas tuav ua ntej. Tuav vab zog, yog peb, yog los tuav vab zog. Yog koj ib pliag siv zug ua ntsawm dhlau tes nplam tes ncaj nchuav. Khoov. Qeb zog lawm. Kev kev ib puv. Lub tod ib xub sub huv xwb. Lub tod ib xub huv xwb. Tod ces ntshu ib tiag xwb twb tag nyob mas.